Биһиги дьиэ кэргэнтэн итии истиҥ Үтүө күнүнэн биһиги түөрт оҕолоох дьиэ кэргэммит. Мин ийэлэрэ Олеся Ивановна Кэскил уһуйааныгар иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн үлэлиибин. Онтон аҕабыт Сергей Николаевич Кыталык култуура дыбарыаһыгар уот-күөс дьаһайааччытынан үлэлиир. Улахан кыыспыт Вика ЯПИ-га бастакы курсун устудьуонката. Любушкабыт уонна Николина Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолаларыгар бастакы уонна бэһис кылааска үөрэнэллэр. Онтон саамай кырабыт, мурун бүөтэ буолбут Саша Кэскил уһуйаанын иитиллээччитэ. Иллэҥ кэммитигэр остуол араас оонньууларын оонньуурбутун сөбүлүүбүт. Сайын аайы улахан кыра диэбэккэ бары оттуу тахсарбытын, сир астыырбытын туохтааҕар да ордоробут. Оҕолорум дьиэҕэ да көмөлөрө элбэх, иһит сууйсан, ас астаһан букунаһаллар. Биһиги ийэлээх аҕа буоларбыт быһыытынан оҕолорбутугар сахалыы тыыннаах үөрэттэ такайа сатыыбыт. Төрөөбүт төрүт тылын билэргэ, кырдьаҕаһы, кыамматы атаҕастаабат буоларга, учууталы убаастыырга, үөрэххэ кыһалларга үөрэтэбит. Оҕолорбут күҥҥэ көрбүт көмүстэрбит үөрэхтээх, үлэһит, дьоһун-мааны дьон буолулаатыахтара диэн эрэлбит улахан. Земля Саха в моих творениях, в моей поэзии от сердца. Твой голос эхом вечным ценность мы слышим, это наша вера. Стихов крылами сокровенно Тихонько родину обниму, Саха смущением природным Я тайну счастья в дар мне приму. Земля Саха, земля родная, Лучится ярким цветом имя, В снегах есть теплое дыхание, В любви великой наша сила. Барыгытыгар ситиһиилэри, дьолу-саргыны, тапталы, Кытаанах доруобуйаны!